Jesteśmy w sercu gminy Szemut, dosłowno tu bije serce w samorządowym centrum. Adam Hybel, dzisiaj kawa i kuch. No nie musimy cały czas kłel sobie, ti kawę pic. Jesteśmy na głęscenie, a naszym głęsca, a tak poprowadzę głęspoedarza, jedzi se wójt gminy Szemut Ryszard Kalkłewści. Witamy serdecznie. Witam serdecznie pana redaktora, witam wszystkich obzorników waszego tu kanału YouTube'owego. Ja tak to są tych nazywa. Pozdrawiamy tych z centrum samorządowego, gdzie to serce samorządu bije na całą gminę. Bardzo godele w tym budynku, w tym jaci plany rozwojowe on realizuje, w jaki sposób to wszystko co wpisywo w politykę gminy, ale też zapłewimy i rocimy na Światowy Zjazd Kasiewów teren latos przebycia bandzy prawie w Szemudze. Rocia bardzo serdecznie. Jezora, lasy, historia i kultura. W to lato łedwiedze gmina Wejrowe. Studio Kasiebe i Świat umeblował duet meble. Wejrowe sobie ścigłe 241, Puck Wejrowsko-Pianc. W Kasiebe i Świat wszystko dobrze ułożony dzanka dobrzyńce, cygert, flaster budowlano-hurtownia Łegrodzenia, Słepsk, Kartuzę, Serakłejce, Lamburg i Łeba. A, ja wiedzę na co to dziś. Mesorech tejemy na lato z Dobrzyńcą, Kuelhani we Wielgi Wsi, solarium, a tyś biele zna i bade bukse. Zacznijmy od tego budynku. Jakby można scharakteryzować, bo to jest z jednej strony secba gminy, ale też taki plac, gdzie rozwija się kultura. Jakie funkcje spełniło ten plac, gdzie my jesteśmy? Faktycznie to jest tak, że nazwaliśmy to centrum samorządowe, a skoro jest to związane z samorządem, to niedługo ferowe obchody 35-lecia samorządu, to gminy w ogóle na wsach realizują rozmaite zadania. Od tego, że są potrzebne przede wszystkim ledzą. Dziś widzimy też tu ile ledzy przychodzi w rozmaitych sprawach urzędowych, bo choć ci później każdy musi do tego urzędu trafić. Druga rzecz to jest taka rzecz, że mamy tutaj ta sala nasza, tak? Na tej sali dzieją się rozmaite rzeczy związane, czy to są teatry, czy to są rozmaite wystąpienia. Na drugi tydzień będzie taka róża ekologii, bo tylko w Gdyni po prostu rozdawone. Wiele szkół na to też przyjeżdża. 12 czerwca mamy też na Kasiebską Nuta, czyli te gminy, co tam są, mają ułożone, was też zaprosimy, bo to jest swój, co to jest ZUS, a co to jest jakoś inno tam na nuta, to jest krótszy, to jest dłużej. Fajny konkurs, także też zaprosimy. Tu centrum też spełnia taką funkcję pod kątem też Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, bo tutaj swoja siedziba, zespół interdyscyplinarny. W tym centrum też jest tak, że mamy Uniwersytet trzeciego wieku, mamy już grabo przekroczone czwarte są saledzy, co jest zapisane na ten Uniwersytet trzeciego wieku i czasem oni mają też spotkania w takich podgrupach. Tu mamy też specjalne zale tam w górnej części, mieści, więksi, uroczyste sesje też się odbywają. Coraz więcej takich rozmaitych, można rzec ogólnoregionalnych takich z Indzeni, rozmaitych, czy to z Urzędu Marszałkowskiego, czy to z województwa, czy ostatnio tu Lasy Państwowe miały, czy nasze instytucje, takie jak Obszar Metropolitalny, czy za chwilę też będzie zgromadzeni Związku Gmin Pomorskich. No to jest plac, to jest tak też blisko trasę. No i druga rzecz, można też te zale wynajmować. Jeżeli ktoś jest chętny, wam tak chciał coś realizować, czy ktoś tu z obzorników ma plan zrobić jakieś tam spotkanie, szkoleni do firmy, czy jest jakaś inna potrzeba. Tyśmy z tego słynni, weźmy tu wieno taki catering nasz, wieno obsługuje tu nas KGW, czy to może Szemut, czy Leśno, czy Glozeca, czy też inne KGW z terenu naszej gminy. Wieno tu serwujemy plince, także ci, co w ogóle tam z Trójgardu przejeżdżają, są przelektowane na to, że oni tu dostaną te małe sztule, tam gdzieś zrobione i tak dalej, a tu się okazuje, że to jest zupełnie co innego, albo zupa z wreków, albo właśnie coś takiego regionalnego. To też jest plac, gdzie można rzec krzewimy ta nasza kultura kasiebska, bo to jest też na Kasiebach. Poza tym
tu mamy nawet tak, że my tu mamy nawet bale na sledzyka. Tu na tej zale, gdzie my jesteśmy, tam jest orkiestra, tu są, bawią z tego Uniwersytetu III wieku, to już chyba trzecie tacie mieli zindzeni, a na tej sali w Bene mamy ta cała scena, co to jest, te trybuny, co to są, je można złożyć w sześci elektrycznie i praktycznie mamy wiele do sala i mamy na przykład 15 stolików okrągłych, przy każdym stoliku po 12 tak może sadnąć. Także jest ta uniwersalność, to jest ważne. A drugo, że pan zaczął tu tego serca samorządu. Tu faktycznie, jak wlezemy na drego trapa, albo dobrze przesłuchamy, co nawet też nadal, ciec te obicy tego serca, ten ryb tego serca. No i też tu bardzo wiele zecy przychodzi. Bardzo wiele zecy ze szkołów, co mają te zajęcia teatralne. No to prawie jak Sorosłody, ale to wielgo grepa zecy i przeszła na teatr. Jo, wczoraj dziś właśnie grumę wczoraj 2, dziś trzeta ci spektakle i tu nas odwiedzy raza kole 1,5 tysiąca zecy. To jest też ważna rzecz, że dojazd oni mają też, można powiedzieć, praktycznie w cenie biletu. Bilet kosztuje 20 zł. Jak mamy chcę jechać do teatru, nie wiem, do Gdyni czy gdzieś, to my więcej zapłacimy za parking. A to i też profesjonalny aktorzy przejeżdżają. No i fajny, że szkolny raz z tym ma sum i ta namiastka teatru oni tu właśnie wsiemu poznają. Także, no i też są kino, rozmaite filmy też tu mamy przerechtowane. Także wiele rzeczy tu są dzieje, trzeba po prostu obserwować stronę gminy Siemut, tak, mamy te telewizory w kół Stanach, co informują nas, ja to tak teraz podzyrą, bo tak to też człowiek derch u górę, nie ma czasu, albo derch w ryzyk gdzieś je, ile tego faktycznie na bieżąco są dzieje. Zapraszamy do korzystania wszystkich mieszkańców gminy Siemut, ale tu waszych obzyrników nic nie stoi na przeszkodzie, choć dziś świat jest tak wszystko skrócony przez te kanały YouTube'owe, przez te wszystkie media społecznościowe, także pewno można wszystko obejrzeć, ale najlepiej przejechać na plac i takich tych zadrzeć. Ja myślę, że to może dać dobry czas, żeby tu waszych obzorników rodzic właśnie do Siamuda przyjechać. Obejrzeć sobie, przy okazji zerknąć sobie na plac zabaw, wypić kawa tu w Siamudze, przejechać, obejrzeć, co to faktycznie jest. Zaprosimy bardzo serdecznie, a ja już chcę spytać o ważny element, bo dzisiaj się goda o tej energetyce, o tym, żeby to rozemno podchadać do tego, jak to jest z tym budynkiem, jeśli idzie o ta jego wydajność energetyczna, no i z tymi planami, bo tu gmina Siemut ma ambitny plan, jeśli idzie o taką niezależność energetyczną. Jeżeli chodzi o ten budynek, on jest faktycznie w technologii pasywnej wybudowany. My tu chcemy wieldzie rutę, wieldzie łekna, żeby było, żeby on też fajnie wezżył. Zemą, ja nie wiem, my doma czasem więcej energii musimy wrzucać jak na ten cały budynek. Budynek jest bardzo obszerny, w zimą bardzo ciepły. Natomiast lata bardzo flotco na grzywo. No ale przez to, że mamy fotowoltaicy tu, bo razem mamy tu 50 na drugim tym budynku w tele, bo ten budynek składał się jeszcze z redzi często, tam ze straż pożarno, zarządzanie kryzysowe, tak, karetka pogotowia, to mamy raz za 100 kW. Także jak słońce świeci, ta energia, to musimy pójść do izby i klimatyzowaną. I to też jest dodatkowo rzecz, energia potrzebna, no ale mamy ze słońca, także ona nic nie kosztuje. Ale najważniejsze, to musiała tu redaktorowi rzec, że mogą być rozmaite budynki, weźci, więksi, bardziej przestronne, ale Jodrek podkreślam, że samorząd gminy Siemut tworzą ledze. Te ledze w tych budynkach są najważniejsze. Te urzędnicy bezpośrednio, co są w samym urzędzie, w Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej, tutaj biblioteka też jest na 2 piętrach, też zlokalizowano, czy w tym zarządzaniu kryzysowym najważniejsze są ledze. I tym ledzą przy tej okazji, bo to niedawno był dzień samorządu, wielgodzanka za to robota, co robią. Josum by tego wcześniej nie zrobił, także ten zespół ledzy, co udało stworzyć, oni w to wierzą i ten budynek żyje dzięki tym ledzom. Tym ledzą, co tu robią, a też tym, co przechodzą. I ledzy też są uśmiechane. Bez ledzy to by się nie dało, a wracając jeszcze do tej energetyki, bo pora miesięcy temu padły takie słowa w mediach, że gmina Siemut stawia na tę energetykę, że chce ta zweskać środki z KPO, tyś na to, żeby być niezależny energetyczno. Ta niezależność energetyczna to plus taki hasło marketingowe, wiecie, po prawdzie, że tam chce ta, żeby gmina Siemut była w sztandze teli, strumu produkować, co wydatkować. Dziś na wszystko trzeba uważać, bo tych wszystkich fake newsów, wszystkiego
tego jest wiele i pewnie tu obzernice wiedzą. My w gminie Szemut, jak my już coś robimy, za coś sobie bierzemy, ty jak oni dają, żartów nie ma i trzeba opasować. Tak samo będzie czy ze zjazda, czy tak samo tu z tym budynkiem wybudowanym, czy z innym naszym przedsięwzięciem. Do tej pory nam masa budowały. Faktycznie jest to wielkie przedsięwzięcie, bo pływały do rzeczy Kaszebski Centrum Energii. Jest to niezależność energetyczna. To ja myślę, że pan redaktor musiał chyba osobny zrobić takie spotkanie, że musiał wytłumaczyć wszystko, co po kolei, na czym cała rzecz polega. Ogólnie plan jest taki, że dziś wszystko stoi na prądze. Kaszebi starsi, jak obzerają, pamiętają, jaki to był czas, jak oni musieli blatę wyrzecać i Westfalci młody w Stowiele w latach 80., później w 80., 90. robili centralne ogrzewanie, ale zewa budzi ta piec się wyrzuca, co to nie do rady i tak dalej. Później to przechodzili na gaz w butlach, tak, likwidowali te blaty w kuchni, jak to, chrustu Niemce, a czegoś zabraknie i tak dalej. Tak to wszystko wezrzał i my w tym czasie całym ziejmy. Natomiast od paru lat to i praktycznie my są wszyscy przelancone, pstryk, plunt i tele. Wiemy, że jak były te masowo awaria energetyczna, co była na początku roku, co 3 dni, 4 dni placa ma nie było prądu, co tego śniegu spadły, co te linie co zerwał i tak dalej, no to widzimy, jaki to jest problem. To jest problem taki, że w domu mamy kuchenci nie pstryknimy, tak, prądu nie ma. My chcemy coś zadzwonić, telefon wyładowany, albo jeszcze gorzej, stacja przekaźnikowa, antena nie ma swojego zasilania i nigdzie nie zadzwonić. Także to jest taka wielowątkowa rzecz i zarządzanie, to co my chcemy tu stworzyć, to przede wszystkim jest stworzenie wysp energetycznych. Wyspy energetyczne to są pieniądze unijne, jakie mogą pozyskać z gminy i można je pozyskać w prosty sposób, na jakiś magazyn energii i tak dalej. Natomiast my chcemy stworzyć coś innego, coś większego. Tak w skrócie mogę rzec, jak to Waj tu interesuje, to będzie w taki sposób, że my jako gmina w cały zeszły rok my policzyli, jakie mamy zapotrzebowanie prądu, jakie mamy zapotrzebowanie na paliwa rozmaite i na gaz i na ciepłe. I teraz to będzie w taki sposób, że mamy w gminie Szemut, brakujemy mniej więcej około 3 mega prądu. Krótko gadając, około pół mega mamy raza w PV-ce, czyli w fotowoltaice. I teraz jakie mocne słońce, to z tej fotowoltaiki my korzystamy. Natomiast jak tego słońca nie ma, to pół mega my musimy zacygnąć z elektrowni. Teraz jak elektrownia ma zacygnąć, teraz my cygnimy, inni przedsiębiorcy cygną, inne gminy cygną, wielkie miasta, wszyscy cygną. I teraz w tej energetyce muszą wiedzieć, że na ten dzień muszą tyle więcej wyprodukować z tego strumu, żeby to sigłe. Także to jest pewne przewidywanie. Całość polega na tym, że po 2027 roku będą tak zwane wprowadzone bonifikaty takiej elastyczności. To oznacza, że my jako gmina, jeżeli mamy zapotrzebowanie prądu, powiedzmy te 3 mega, pół mega my sami produkujemy, to teraz chodzi o to, że to pół mega my produkujemy, jak nie ma słońca, że to pół mega wziąć z innego placu, a nie brać z elektrowni. Że jak z elektrowni my cygnimy, mamy stały prąd, a nie się rozchodzie tak. Oni muszą to wszystko regulować. Jak my to musimy regulować u siebie, to ten elastyczność ma utrzymać. Także to jest ważna rzecz i to jest wielkie przedsięwzięcie, bo największe zużycie prądu w gminach wiejskich najczęściej na hydroforniach. Rano od 5 rano codziennie do 7, jak wszyscy wyjeżdżają, kąpią, co robią i tak dalej, tego jest najwięcej. I sygnie na przykład, że mamy bardzo wielki zbiornik i mamy też taki akumulator, że my go napompujemy, czy je słońce. A spuścimy ta woda, to jakie potrzebno. Wtedy nie ma tego piku takiego wielkiego. Tak samo sale gimnastyczne. My to chcemy to jako gmina. My mamy podpisaną umowę, za chwilę tu w wakacje zaczniemy budować 5. sale gimnastyczne w Ciastkowie. Raza my będziemy mieli tu 10 sal gimnastycznych. Tak jak to wszystko resi, nagrzewanie je, w niedzielę one nie są za bardzo użytkowane. W weekend, sobota, piątki, cały tydzień oczywiście, ale w niedzielę nie są. To wszystko grzejemy. Sygnie też ten WF pewna przesenność w czasie też, albo w innego dnia i też tego piku takiego wielkiego nie ma. I teraz ten pik będzie wielki, to mogę go zrównoważyć, a no lepiej jak my go zrównoważymy z dołu, instalacja ma OZE, czyli odnawialne źródła energii. To wszystko, co będzie liczyły. Także to jest bardzo wielkie przedsięwzięcie, a wszystko polega na tym, żeby plac, jakie my tu rechtejmy, także spółdzielnia już jest powołana. Rzecz polega na tym, żeby mieli ten generator prądu, co będzie ten prąd wytworzył.
I tego tak wytworzyć ten prąd, jedna gmina może wziąć sobie tam z kukurydzę, jakiś, zrobić sobie jakiś tam, nie wiem, jedni mają jakieś tam spalarnie, jedni mają jakieś tam biometanownie, biogazownie i tak dalej. Natomiast cała rzecz polega, my nie chcemy ani żadnych biogazowni, ani innych rzeczy, bo my wiemy, że ledze społecznie to jest dość wielki problem, choć się na to wielki dofinansowani. Nasza rzecz polega na tym, że my mogli przetwarzać z tego, co nam staje. Na przykład z oczyszczalni, te osady, wszystko co staje, to my i tak my większość transportujemy wszystko do oczyszczalni Gdańsk, przepraszam, nie Gdańsk-Chód, Gdańsk-Chód, to z siamu da co staje, my musimy zawieźć do oczyszczalni i spalić wszystko. Takie gminy jak Nasia, po sąsiedzku Lezy, no inne, to około $500 000 złotych musimy wydać na to, żeby to zutylizować. Takie pieniądze rocznie ugodomy. Na terę my często transportujemy do Gdyni na Dębogórze. Oni mają tam swoja biometanownia i tak dalej, to robią i te osady też tam idą. Natomiast to, co u nas zostaje, my to chcemy, tak jak kiedyś Torfso na Kasiabach robił, że przelektować takie kugle, to tacy zgazowani, co nazywa, i my chcemy postawić na kogenerację. Kogeneracja my już mamy pewną wprawę, bo basen wcielnie co mamy, nie wiem czy redaktor wie, to i tak, że wydaje grzewuno w tym basenie przez kogenerator. Kogenerator to są takie dwa wielkie jak w kombajnie, takie dwa silnici, to są silnici, co gaza są zasilone non-stop, gaz je podowony. One produkują na końcu tego silnika je prądnica i 70% całego prądu na obiekcie, co mamy, to jest właśnie z tego gazu. A ciepło, co ten silnik wytworzył, to nie ma chłodnicy, tylko chłodnica i basen. To jest ogólnie tak w skrócie można rzec, na tym polega kogeneracja. I wtedy ta kogeneracja, my chcemy tu zrobić z biomasę. Z zrębków, co stają, z wszystkich potujach tych, co lezę strzegą i tak dalej, trowę, wszystkich, tego nie jeździć dalej na Ekodolina, czy do Gdyńska, czy jeszcze w inne strony, bo na Kasiabach chodzą do Sierpnia, inne, tam są te instalacje przetwarzania. My chcemy pokazać z tego składka obiegu zamkniętego, że grepa możemy zrobić tu na placu. Ale na to są potrzebne specjalne pozwolenia, decyzje środowiskowe. To wszystko jest czas, które redaktor zaznaczył. KPO to będzie ciężki do wykorzystania, bo KPO to są pieniądze do wydania do końca roku, ewentualnie ten będą przesunione do czerwca przyszłego roku. Ale jeszcze wracając do tego, jak to redaktora interesuje, to rzecz polega na tym, że teraz my będziemy mieli swoja turbina, taką do pół mega, że jak ta fotowoltaika nie chodzi, to ta turbina ma z nią się móc, kręcimy nią i ona nam ma wytworzyć ten prąd. Czyli ma już ta stabilizacja pewno zapewniona. Kwestia samego paliwa jeszcze. I teraz najważniejsza kwestia jest taka, że my chcemy takie sztywne połączenie zrobić, czy tu na stacja benzynowa, dziś dnia prądu nie ma. To, co mamy w agregatach, ten prąd, doma i tak dalej, ale później to nie zatankujesz, bo nie ma prądu. Jak była ze mną wojna w latach tam 70-80 przy stacji były dopedałowani, były jakieś wrandzi, co tam mógł sobie tego paliwa nawet wyciągnąć. Z dnia wszystko na prądze stoi. Tak samo jakieś syreny, ci podtrzymani tu łedę wszęścigłe, to mamy takie sztywne łącze, że ten prąd co możemy wytworzyć, ale nawet tu połączeni do centrum samorządowego, to jest dość blisko, bo plan jest, żeby tutaj przy straży S6 to zrobić, przelektować. Tu mamy taki projekt wstępnie z Katedrą Elektryczną na Akademii Marynarki Wojennej. Oni chcą pokazać, stworzyć taką sieć pod kątem zarządzania kryzysowego. Jakby wszystko gdzieś padłe, to w niektórych enklawach będziemy sami mogli ten prąd wytwarzać i z samym zarządzaniem kryzysowym mamy też kontakt. Mamy oczywiście baterie, co podtrzymują, ale one podtrzymują 12 godzin, 24 godziny, a tak tego wszystkiego faktycznie nie ma. A tu jest największy kryzys też. Tak, i chodzi też taką dywersyfikację, bo widzimy, co się dzieje na Ukrainie i innych, to nie chodzi o to, to ledzy strasznie, ale niech coś co sunie, gdzieś coś padnie, czy nawet w Hiszpanii, tak? Taki system wielki postawić, energetyczny cały. To nie jest tak, że tylko lecąc i wszystko wydaje się na knumpa, nie? Na knumpa jest cyk i cała gmina jest śnieżona w szance. Zaczęła kurzawa. Na knumpa jest cyk, wszystko jest posprzątane. Na knumpa jest cyk, wszystkie dziury są wyrównane i tak dalej. To wszystko dyreje. Tak samo dyreje z energią. To nie jest tak, że knumpa wcześniej, ten system stowioś, on tydzę ma czasa dyreje. Natomiast jak to będzie tu rozdzielony, to nie chodzi o to, że cała gmina będzie energetycznie niezależna. Ale na początku chcemy tu nasze instytucje to zrobić. Ale docelowo
ledzy też będą mogli sobie dołączać, bo całość polega na tym, to ja myślę, że nasi obserwnicy też nie jeden ma na dachu fotowoltaika, ale musi przejść sobie dobrze w umowie, jak ta fotowoltaika on założył. Czy on był tam, jaci program, czy wszystko powietrza, czy miał tam mój prąd, czy może miał jakieś dofinansowanie z gminą, bo też jakieś dofinansowanie. I to trwałość projektu najczęściej była na 5 lat i wiele ledzy ma podpisane fotowoltaika w taki sposób, że oni są na zasadzie tego prosumenta. To jest tak, że dziś on produkuje sobie tam 3-4 kW, oni często ledzy są dostawione, bo bez problemu do 10 kW można było sobie dostawić i on produkuje. 80% za 80, można rzec, jak on za złotówka pobiera, to 80 groszy on dostaje nazad z energii. Czyli krótko gadając, jak on teraz wszystko produkował, to i wszystko pchune do energii. Energia to tam gdzieś magazyneje i tak dalej. Ale a zimą, jak przyjdzie czas, chcesz ugrzewać, co pompa ciepła, coś inny, ty to odbierasz, ale za 80% tej wartości. I tak jest. Ale teraz zależy, kto ma jaką umowę. Na 10, na 15 lat są i te umowy są skończą. Nowe umowy teraz co są, to jest tak zwany net billing. To jest tak, że te podpisałeś i tam już nie ma takiej korzystnej rzeczy, że 80%. To jest wiele taniej, a jeszcze przyjdzie taki czas nawet, tu nie chcę też stracić, że za ta energia, co ty wyprodukujesz, jeszcze musisz zapłacić. Taki czas też przyjdzie. I teraz chodzi o to, że my w ramach tego Kaszebskiego Centrum Energii my pokazujemy, skoro ta pójdzie do nas. Pójdzie do nas, my wam wiele więcej możemy zapłacić, bo ten prąd rozdysponujemy tu na placu. Bo wiecie o tym, że energia to jest całe wielkie przedsięwzięcie, gdzie nikt nic nie może zrobić, to jest wszystko koncesje, wszystko są specjalne pozwolenia i tak dalej. Ale jak masz spółdzielnia, to te sumy dostajesz taką wewnętrzną koncesję na gmina, że możesz tym prądem wcześniej handlować. I my tu nie chcemy zarabiać, bo tu nie chodzi o to, że my tu w Siamuze chcemy zarabiać nie wiadomo jakie rzeczy. My chcemy tylko stworzyć możliwość, żeby ten prąd rozdysponować, żeby to wszystko było tu, żeby go stabilizować, żeby jak najbardziej ta linia była prosto. Przecież ledzy od stycznia firmy te płacą przecież za przekroczenie prąd, to tam są sinusoidy, one sobie przesywają, tam jest tangens alfa i tak dalej, i za rozmaite przekroczenia dziś firmy płacą wiele pieniędzy. Mają specjalny kondensator, mają specjalny magazyn energii, robią wszystko, żeby za ten prąd za wiele nie zapłacać. Natomiast od nowego roku będzie tak, że ledzy doma też będą za te przekroczenia też płacele. I są około, że za to, że te wprowadzą się ci zakłóceni do sieci, że te nagle wiele prądów, ja to nie będę przeciwko powiodł, ale to i temat rzeka. Także my tu postawili jako gmina Szemut, no bo energetyka, patrząc na cały Pomorze, tak, przecież wreszcie dokada teren, to nie ma nic ważniejszego. Jedni gadają, że bunkry może są ważniejsi, żeby budować, ale energetycznie, jak my jesteśmy w takim placu, tu z całego Trójmiasta, tak, to co się dzieje, ta transformacja energetyczna, przecież za 5-10 lat mówię, widzę, że te wielkie słupy, co mu do wcześniej powstawały. My pamiętamy, Kaszebie jedni pamiętają z lat 70., jak powstawał tu Żarnowiec, inny, te wielkie słupy, helikoptery stawiały te 400. I od tego czasu wiele co nie działa. To wszystko zacznie się dać. Nowe linie, wszystko, jakby przejdziemy są na mapę PSE, przepraszam, tak, czyli Polskich Sieci Energetycznych. Tam można zobaczyć, jak to wszystko wezrzy, gdzie w jakim placu pójdzie. To za 5-7 lat, to za takie przedsięwzięcie, te wielkie linie przesyłowe, to wszystko nas cieko. I teraz na ile my to chutko zadziałamy, to możemy do przodku, nie? Na tym cała rzeczy, tak rzeka Poliego i w biznesie, tak, i w redakcjach pewno, tak, kto chci pewien pomysł, pewną nisza, rzeka zauważy, ten będzie do przodku. A skoro gmina Siamut nie stoi w placu, no to musimy dać do przodku. I tak wezrzyj ta polityka energetyczna gmina Szemut, ale na pewno nie woźny jaci rozwiązania o nim dumiele, to w gminie Szemut nowicji energii, taki pik energetyczny, bandze 5 lepińca, lecim rzeciemy płe pauzę. Jezora, lasy, historia i kultura. W to lato łedwiedze gmina Wejrowłe. Takich platów ja bym musiał wiele to metrów wyjść, ja sobie śpię zaraz. Witam, a co, dzysemy w lesy nie jest, me drzewa me nie wynoszą, co? Panie lesny, że ja tam rozwezna, tam pora wietewków cię tam na święta, żeby te moje wnuci mogły degłewać z tym jałowca, a we zare robić afera. Wietewków, jo, ale żeby teli wietewków nażnąć, żeby to w 3 kłenie z lasa wycyngać?
Tym będę głową całych dojsk. Oj, tam nie woźny. Ja tu Dobra, chcę to zgipsować. ja teraz muszę taką inwestycję zrobić, bo mnie są plany zmieniły biznesowy. Plany biznesowe, a ja ci wymielę przódę plany biznesowe. No przódę ja sam mógł w tym siurku drzewo trzymać i nim handlować z tym, co ja ja tam miał, a teraz jest ten biznes sepnął, bo mnie tam schaltowele. No i teraz ja chcę to na mikroapartamenty przerobić i sceny są zrobić, traci załowy, eleganckie. Ale tu w Kolcyger to oni mają też płotę, nie? Jo. Ja muszę płot założyć, bo ja wczoraj kupił węgiel, 2 tony. Dzisiaj rano wyszedł i widzę plus 1 tona łystała. Kto mnie to ukradł w nocy? A propos tego węgla, ja tu muszę kara nową kupić tyś, bo ta co ja wiózł ten węgiel, to ona tam w tę dziurę wpadła, to kłęło, co tam płęło mało, bo wam tam ta droga do swojego budynku nadleśnictwa, to wam ta tako bele jako, tako dziurawa, że to zawsze z błego. A oni tu jest flaster mają, to co ta droga uprawia? Dobrzyńca Cygiert. Płotę panelowy i betonowy, flaster do chłodników, materiale budowlane i gipsplatę. Cygiert. Serakłewsko-Wigłyda. To je Kawa i Kuch, dzisiaj w terenie w gminie Siemut, gdzie z wójta Ryszarda Kalpłew godumę i ogodu, że 5 Głelepińca ten pik energetyczny bandza, ale ten sztrum we tworzą ledze, ja ci przejadę z całego świata na światowy zjazd Kasiebów. Co ta ciego bandze sadzało? Przede wszystkim tak, ja myślę, że chyba to dobry czas, znaczy, żeby tu wszystkim pokazać łebzyrnikom. Z tym zaproszenia nie się śmieją, że tak sobie nie rozstaja od jakiegoś czasu. Tak, 5 Lipińca w Siemudze przyjechać na Huczci, ci to trasą, ci baną przyjeżdżają wszyscy do Lezena i pierwszy raz, bo tego dnia przyjeżdżają też rozmaite ministrowie i będziemy też miele nazwano ta droga kasiewska. Te pierwsze tofle już są wyprodukowane, one są już w Gdyńsku na Generalnej Dyrekcji na magazynie, są projektowane, także te bruny tofle będą odsłonięte, także to będzie bardziej wydarzeni. No jest taka też mała niespodzianka moja rzecz, bo my tu planujemy, to co też uparło aż Ministerstwo Infrastruktury, my tu planujemy też zrobić taką piękną fana kasiepsko, bo tego czasu, tego 5 Lipińca, ta kasiepska darga będzie oficjalnie, można rzec, odsłonięto, nazwano, no i takim marzeniem też było, żeby taka fana przy tej drodze też była, a to są też pewne proceduralne rzeczy, także myślę, że też do tego 5 Lipińca zdążymy. A co są zezałe, to ja myślę, że nie da przejść z drodzy, po prostu trzeba wejść na stronę gminy Siemut, przejechać odpowiednio Huczci, nam musimy zaczynamy pół jednostki, ale powiem ci, będzie ten korowód, taki przemarsz, on będzie też pewna inny jak w jedno. Także tu apelujemy do wszystkich łebzyrników, ci co w jedno są, bo na tych jedno można liczyć, ale okazuje się, że to coroczna impreza. Ja z tym toflą mebele z orkiestrą i w Warszawie, i w Poznaniu, w rozmaitych jeszcze tych miastach i ledzę tak nie jedny pierwszy raz że w ogóle coś takiego jest. Także pewno przyjedzie grepa ledzy. I najważniejsze, że mamy bele przerektowany Kasiebi na ten dzień, wyplatowany mieli te swoje ubrandę, wampse, wszystko i tak dalej, te kasiepści, żeby ta kultura pokazać. Jej z roku na rok coraz więcej. My tu widzimy na naszych takich występach artystycznych, jeśli my tu rychtajmy właśnie w Centrum Artystycznym, właśnie pozdrawiamy tu nasze dzieci, dziś są na teatrze, jak pan redaktor godził, żeby jak najwięcej tych elementów kasiepskich faktycznie też było, bo może się okazać, że tym razem bardzo wiele ledzy ciekawych spłaliści przejedzie, bo my wiemy, że coraz więcej ledzy podróżuje, wypoczywa wakacje spędza w Polsce, tak? Bo tu jest naprawdę wiele fajnych kurortów powstało w rozmaitych placach, wcale nie trzeba jechać za granicę gdzieś daleko, freegrama i można też tu dobrze wypłeciąć. A najważniejsze też są ledze, to co redaktor tu zaznaczył, łebzyrnice. Ważne, żeby tego 5 Lipińca tu znama była na żywo. Oczywiście wam będzie też na pewno z kamerą, ale nie ma to jakie na żywo, jest to ta atmosfera, to wszystko i ty, co pan redaktor nazwał ten pik, on co kiedyś tym udzieli, nie? Bo to ledze tworzą ta atmosfera przede wszystkim. Takie. I tu bardzo wiele artystów z całych Kasieb, ale też musi rzec o tym, że w gminie Siemut też są ledze, co się tym zajmują. Muzyką, sportem, a tym wszystkim, co my lubimy na Kasiepszczybinie. Ja myślę, że wiele ledzy może takich tu już naszych dożynków my już tak dosłonimy. To jest takim już takim dozwialdzim rozmacha wszystko projektowane.
No i u nas to, co tak można wyróżnia, że my wiele rzeczy, są też gminy, co prowadzą też jeszcze sami, że tak rzeka. Natomiast to są udzielo, jak ci nasi ledze są, czy tu od kultury, czy tych społecznych działań, oni uczestniczą bezpośrednio. Jest cały komitet organizacyjny powołany, gdzie przez tu moi kierownicy z każdego referatu są też zaangażowani w to. Baroj ma też zankoja, bo nie musi lepiej tego robić, ale oni wszyscy też są ci ledze, żeby to jak najlepiej weszło, żeby dobrze też są pokazać. Bo w internetach, w tym wcześniej to wiadomo, a tak zrobi to wszyscy redaktorzy, to wszystko wezrzy, bardzo fajnie, wialdzi i tak dalej, ale tak w tym realu, jak to młodzy gadają jest, to nie jest tak prosto pokazać. Także są potrzebne ledze, nie martwa się, że może to będzie jakieś tropy, zaś to puny ten siemut, przejechać tyle chudsi, można też później przejechać, można też będzie spojrzeć na nasza strona internetowa, do naszego lesoka zazrzec, tam będzie tak, że lesoka musia pokazać tu, na chwilkę też, to będzie tak, że będą specjalne autobusy, tak jak na Dożynci, specjalne autobusy, można autobusowi zejść tam w Łebniu, czy w Łojonie, czy w innym placu jeszcze, jechać są autobusy, te autobusy będą kursowały, będzie też pewnie łatwiej. Tu też taki specjalny lesok, ale też w stolicy naszego kraju, z takim zaproszeniem. No, wiele ledzy pewnie lesoka znaje, ten lesok weży w taki sposób. Ale to ledzą, które są z dalszych stron, może Kasie wyklarejemy, to jest samorządowa gazeta, tak lesok, jest. bo tak so prawie Kasie bitułę nazywałem lesoce. Tak jest, lesoce to są tych lasów. Jo. To jest gazeta, można wiele zobaczyć, ta gazeta też na naszej stronie internetowej jest, w lesok można każdy numer zobaczyć, jak to wezrze, a ten lesok jest taki dość specjalny. Większy format. Większy format, ale już mogę będę pokazać co jest. Redaktor jest ciekawy, czy nie? Jak najbardziej. W tym lesoku są, Nutę. co to są za nuty? Trzymałści. Trzymałści nutę. To idzie tak. W Trójgardu na Kasiebach nańdzi szedkłe, co je trzeba. Wszyscy raza robią w grepie, co by było jeszcze lepiej. Sił tu strażak, a zrzeszeni i tak dalej. To specjalnie też było ułożone w zeszłym roku te nutę. Wszystko pokazuje, co w samym sudzeje. Najważniejszy, nie ma się taką maksyma tu nasze Siemałsko i dedykacja do naszych ledzy, siłtusów, ledzy w kół nich, co są radnych. Wszyscy raza robią w grepie, co by było jeszcze lepiej. A na końcu, jak je w tych normalnych nutach, to je Moły to je wielci, to są instrumenta wszelci. a mamy tak. Wszystko je, a mało nie ma, tako je Siemałsko gmina. No. Także serdecznie urocimy. Dospiewani, dobawieni są do korzystani z tego wszystkiego, co przerechtował Siemut na zjazd Kasiebów 5 Lepińca, a godele jest o tym z wójta gminy Siemut Ryszarda Kalkłewści. Bóg zapłać wiele razy. Bóg zapłać też redaktorowy, pozdrawiamy wszystkich webzerników do udzrzeni w Siemudze tego 5 Lipca, ale myślę, że ta nasza strona Siemut trzeba śledzić. Tak myślę też, bo tu są webzernice na YouTubie. Takie małe zadanie domowe mogę też dać? Proszę bardzo. No to takie zadanie małe, to weźmiemy jak wszyscy webzery, ale to weź wszyscy ci, co mają tego Facebooka to wie, nie? Taki porządny bukie, nie? A mnie chodzi tego Facebooka w tym telefonie, weź tam łetymknij tagłe, wpisz ta gmina Siemut, no i trzeba tam polubić i obzerać nas. I to jest jedno zadanie, drugie zadanie to taci, że widzimy so 5 Lepińca, my z wama też so chętno łebocimy, chętno pogodimy, porobimy łedimci, a tymczasem pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, żeby dawać spaje w górę, żeby komentować, pisać, może ledze prawie z siemu dają łekłe są, pisz ta koniecznie w komentarzach i dawy ta światu dowiedzę, że Kasiebści Media rozwijają się na YouTube. Do uzdrzeni. Do uzdrzeni. Jezora, lasy, historia i kultura. W to lato łedwiedze gmina Wejrowłe. W Kasiebej świat wsiadł dobrze ułożony Zanka Dobrzyńce, Cygert, flaster budowlano hurtownię Łegrodzenia, Słepsk, Kartuzę, Serakłejce, Lamburg i Łeba. A, ja wiedzę na co to dziś. Mesorech tejemy na lato z Dobrzyńcą, Kuelhani we Wielgi Wsi, Solarium, a tyś biele zna i Badebukse. Studio Kasiebej świat umeblował duet meble. Wejrowłe sobieści go 241, Puck Wejrowsko-Pianc. Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wapłe mogota rozwijać Kasiebści Media.